Fakaalofa lahi atu, hanei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei. Fakamua, ko e aho Faiumu kua mole atu ne taute ai e fakaholoaga vili motuhia ke he maaga ko Toi. Tokoua e higoa ha laua ne kua fakatū ke vili e tau tagata ki ai, ko e matua ekepule tuai ko Dion Paki Taufitu mo Moka Elalini Vaha. Kua fakahoko ai e vili motuhia ke he maaga ko Toi, mo e mai tua he fifiliaga he iki fakafili, hagaao ia ke he omonuo he lilifu ko Taufitu ne taute ke he tau kua mole, kua nākai hako mo e kua hafagi ke liu fakahoko e tau viliaga. Ko e tau matanumela ne kua fakatoka mai he faahi fakafili mo e fuafua kelekele, kua tohia ai ko e 11 e vili ha Dion Paki Taufitu, ono e vili ha Moka Elalini Vaha. Ko e katoatoa he tau tagata kua vili ke he aho 18 mo e taha e vili nākai totou. Ko e mena ia kua liu ni a Dion Paki Taufitu kautū ke eke ai mo ekepule he maaga ko Toi. Kua amanaki ke omonuo a ia ke he Fono Ekepule ke he aho Tuloto. Kua fai amanakiaga e Fakatufono ke taute ai e taha kumikumiaga ke he tau puhala fale tupe. Talahau he Palemia ko Toke Talagi kua amanaki a ia ke fai mena mitaki ka moua mai ha ko e tau kumikumiaga nei, ke lata ia mo e tau pisinisi mo e tau tagata he motu, ha ko e falu tau onoonoaga ke he falu puhala he tau fale tupe ne nākai la hokotia ke he motu he magaaho nei, ka kua fita ni he kitia mo e fakaaoga ke he falu atu motu he Pasifika. To kumikumi atu foki ko e fai fale tupe nakai mai Niu Silani ne kua manako ke fakatū falu tau fakaholoaga ha lautolu ke he motu, ka e fakatumau foki ke onoono ke he tau puhala ne kua maeke ke kumi puhala ke matutaki atu e tau gahua he fale tupe Bank of South Pacific. Ko e kumikumi atu fakalaulahi he talahau he Palemia ke he tau puhala kehekehe mo e fuafua ke ua ke tolu e mahina he taute e tau kumikumiaga nei. Kua fita ni e fakatū e taha komiti gahua ke taute e tau kumikumiaga mo e amanaki ke kau fakalataha a lautolu ia mo e falu pulotu ke he tau fale tupe he lalolagi. Kua malikiti hake tuai e tau matanumela tagata ne kua moua he gagao dengue fever, mo e kua fakalaulahi atu foki e tau fakailoaaga mo e tau hatakiaga mai he faahi malolō tino ke he tau tagata he motu, ke lali ke tukutuku hifo e tau gagao nei ke he motu. Hane fai kumikumi agaia a lautolu ke moua tonu, ko e hoko mai fēfē e gagao ke he motu, ka kua tuahā kua ta mai he taha tagata mai fafo. Fakatutala ai mo ia e hukui takitaki ke he faahi malolō tino ke he magaaho nei. Hoko mai ke he aho nei, kua tokofitu tuai e tagata ne moua he gagao nei ko e dengue fever, kamata mai he aho Tuloto he tapu kua mole, hoko mai ke he aho nei. Onoono atu ke he tau matakavi, kamata mai he matakavi nā ko Utuko, hoko atu ke he matakavi ia ko Halamahaga. Ha ha i ai e gagao he mogonei ke he maaga nā ko Alofi Toga. Hoko mai ke he aho Tuloto he tapu kua mole, ha ha i ai tokotolu ne kitia ke he aho ia. Hoko mai foki he aho Falaile, tokoua, mo e ha ha i ai foki ke he okioki faahi tapu ne moua ai tokoua e tagata, mo e hoko mai foki he aho nei tokotaha ti kua kitia ki ai, mo e ha mautolu a fakaholoaga ke liu ni ke fakamaama atu ke he tau tagata, hagaao ke he gagao nei, mo e amaamanaki ke gahua fakalataha mo e lali ke moumou e fanauaga he tau nomu. Kaeke kua o mai ke he fale gagao, ha i ai e mautolu a tau ekekafo ne maeke ke lagomatai, mo e onoono atu ko e lahi fēfē e gagao he tagata ia, mo e kitia ki ai ke he okioki he faahi tapu kua mole. Tokofā a lautolu kua fakaokioki ai ke he fale gagao, ke fakatali mo e foaki age e tau vai ke tului, mo e onoono fakalahi ki ai to maeke a lautolu ke liliu atu ke he tau kaina. Fita tuai he fakailoa atu ke he fono takitaki maaga, he maaga ia he aho ne afi, ti kua amanaki a lautolu ke taute e taha fakaholoaga ke fakameā e matakavi ia ne kua ha ha i ai e gagao ke he magaaho nei, mo e amanaki foki ke kitia ki ai kua nākai ha ha i ai foki e tagata ka gagao foki ai ke he tapu nei, mo e amanakiaga foki a mautolu ke uta he tua, mo e lali ke muitua foki ke he fakaholoaga a mautolu he faahi gahua, mo e onoono fakalahi atu ki a lautolu kaeke kua moua he gagao, mo e maeke mo e he tau ekekafo ke lagomatai ki a lautolu ia. Kua mailoga ai foki he faahi gahua ke he tau magaaho nei, ha kua lahi e uha kua tō ke he motu mo e mukamuka ke pā mai loga e tau namu. Ko e mena ia ne kua fakatumau ke hataki ke he tau tagata ke fakameā mo e uta kehe e tau mena ne kua nonofo ai e tau namu ki ai, ke tukutuku hifo e tau numela tagata kua moua he gagao. Kaeke kua logona foki kua moua falu a fakakiteaga ke he gagao dengue, talahau ai e Manila Nosa, kua lata ni ke o atu ke moua lagomatai mai he tau ekekafo, ke aua neke lauia lahi ha ko e gagao nei. Ke he fakaotiaga he fonoaga he tau tagata fakapuloa tala he atu Pasifika ne fakahoko i Fisi he faahi tapu kua mole, ne fakamatapatu he matakau PINA, kua fakahoko ha lautolu a fono lagataha he tau. Kua vili mo e fifili ai e komiti foou ke lata mo e ua e tau i mua. Fakatumau agaia ni a Moses Stevens mai Vanuatu, ko ia e takitaki he matakau nei. Ko e haana hagai ko Michael Jackson mai Niue. Ko e tau hukui ke he komiti ke lata mo e tau fakaholoaga fakapuloa tala ke he TV ko Anish Chand mai i Fisi. Ke he tau leo taogo ko Janet Walahu mai PNG, Leone Cabedabua mai tau tagata tohi tala, mo Evelyn Toa mai Vanuatu. Kua tuku atu foki e manako ha Samoa ke fakamatapatu e fonoaga ka hau ke he tau 2014. Hane fai onoono falu motu he atu Pasifika ke he tau fakaholoaga ke moua e tau maka uho ke he toka i lalo hifo he taha fakaholoaga ne kua taute he SOPAC mo e fakatupeaga mai he European Union. Kua hoko mai tokoua e pulotu ke taute e tau fakaakoaga ke fakalaulahi e tau maamaaga he tau tagata he motu ke he matagahua nei, ne kamata e tau fakaakoaga ia ke he magaaho nei. Ko e kamataaga nei he fekau nei, ke onoono ke tutala mo e tau tagata laulahi he motu, tau key stakeholders, mo e onoono ke he tau lā mo e fakatufono ne kua fita e mau, mo e ha fē tau fakatufono ne lata ke onoono ki ai ke tauteute, ke lata ai mo e fekau nei, ko e kamataaga nei he fekau, nā, fekau loa. Tuga e nā, ko e project he kau e, ko e maoloaga e, ko e 4 e tau. Kua levaleva foki ha tautolu a tau mena pehē nei he tauteute. Ko e kumikumi e he mogonei, kumikumi. Ko e vala ke keli hake, onoono ka ha ke he tau fakaotiaga he tau kumikumi, ko e fēfē. Ai pehē nei a ka ha ke pehē kua amanaki a tautolu ke keli hake tau maka ulo ia, tau maka mahuiga ia, mai he tahi ha tautolu. Ko e tau kumikumiaga he mogonei, mo e tau puhala ke fakamalolō ke he tau matafakatufono. Neke teke hoko ke he tau magaaho ia, ka pehē kua haga mitaki, kua loga e tau maka ulo pihia he tahi ha tautolu. Ti ko e mena haga mitaki ke lata mo e motu. Onoono ka ha ke moua e tau tupe ke lata mo e motu ka e ha i ai e tau mena foki onoono foki ai. Neke o tautolu ka ha ke taute e tau mena ia ti haga kelea e tau tahi, a ia, ko e tahi ha tautolu ka ha ko e mena mahuiga ia ke he motu ha tautolu, tau tagata, tau momoui, e tau kai. Ti ha i ai e tau mena ne onoono fakalahi ki ai he magaaho nei. Talahau ai e Dave Nakai ko e pehē mena nei kua amanaki ke keli hake e tau maka uho, ka ko e tau fakaakoaga ke fai onoonoaga ke he tau matafakatufono mo e falu mena kua lata ke manamanatu ki ai to fai fifiliaga e motu ki ai. Ko e tau fakaakoaga ke lata mo e tau tagata. Mo e mailoga he tau tagata ka ha, e mailoga laulahi ha lautolu. Ha ko e laulahi ha tautolu he mogonei. Ai la iloa tautolu ha mena he tau faga pehē mai, he tau tuga e mining e, ha, he tau, tuga e tau motu lalahi. Ko e Pasifika foki, ai iloa lahi e Pasifika he mena. Ai ni falu motu Papua New Guinea mena ha ni. Solomon mo Fisi ka ha ni, ka ko e laulahi, ai la tote lahi e mena maama ha tautolu. Ti ko e taha vala ia he fakaholoaga nei, ke tutala ke he tau tagata, mo e maama ke he tau tagata. Mo e ha i ai foki ni e taha vala foki ke uta e tau tagata ha tautolu ke fakaako. Ke fai mailoga foki, ke fai maamaaga a lautolu ha ke liu mai ke lagomatai e tau tagata ha tautolu he motu, mo e motu ki. Ka e mua atu foki ke he tau kumikumiaga ne kua fita e kamata. Lagataha ia e kumikumiaga ia ne hoko ke he tau vala tahi ha tautolu. Ka e onoono foki ki mua foki ke loga atu foki e kumikumiaga mo e tau hokotaki ia. Mo e liu ke tutala atu foki ka he magaaho i mua. Ka ko e mena lahi nei ia, ke he fakatufono, ke onoono. Ko e hagahaga mitaki nai e motu ke hū atu ke he fakaholoaga nei. Tuga ia he manako he tau motu ki ai. Ko e mena lahi ni e manako ke he tupe, ka ko e mena ai ko e tupe ni ka. Onoono tautolu foki ha ke he takatakai motu ha tautolu, onoono foki ha ke he tau tahi ha tautolu, mo e tau, mua atu foki ke he tau momoui ha tautolu he motu, tau tagata he motu mai, mo e mua. Ko e onoonoaga ki mua he talahau e ia, ke matutaki e tau fakaholoaga, mo e amanaki ke fifili ai e taha komiti ke he motu, ke gahua fakalataha mo e SOPAC, ke lali ke maama laulahi atu foki, mo e tau kumikumiaga foki to fai onoonoaga e Fakatufono, ko e hagahaga mitaki nakai ke hū atu a Niue ke he tau fakaholoaga nei. Kua feofeo e tau fuafuaaga matagi he Faiumu mo e tau feua kilikiki he tau taane kua fakaotioti ke he tau fainolo. Kua lahi e uha ne kua tō ke he pogipogi mo e palapala e fonua, mo e mulimuli fakatote e kamataaga he tau feua. Ko e tau feua ha Liku mo Hakupu ne kua fakahoko ai ki Liku, ke lata mo e tuaga 3 mo e 4, ne tā fakamua e matakau ha Hakupu, to tā e matahola 9, mo e moua e lautolu 280 e ola. He oti e okioki kai lā, kua tā a Liku, moua ni 238 e ola, mo e hafa e tulā ne toe ke he tau feua, mo e oti ai e matakau ha lautolu he tā. Ko e fakaotiaga, kautū a Hakupu, mo e moua e tū 3, ka e tū 4 e matakau ha Liku, ke lata mo e tau feua he tau nei. Ka ko e feua ke he malē i Hakupu, feoka e tau malolō ha Mutalau mo Avatele. Kamata mua mo Mutalau, kua tā mo e moua e lautolu 230 e ola, 18 e tagata kua mate, tokoua ne toe agaia ke he malē, mo e tokolima ne nākai tā, ka e hoko e tulā. Ko e matakau ha Avatele kua lahi foki e malolō ha lautolu ke tutuli e ola. Ko e 23 e tagata tā ne kua mamate, tokoua ke he malē, mo e hafa e tulā ne toe, ti moua ni e lautolu e ola, ko e 233, mo e kautū a Avatele, ko e tau toa tā kilikiki ke he tau 2012. Lahi e fakaaue ha kua fakaoti e tau feua mo e mafola, pete ni kua mania e matalā he talahau e falu tau takitaki. Amanaki ke he tau tufatufaaga he tau palepale ke he tau magaaho i mua, ke he aho ka fakatoka he matakau komiti kilikiki he motu. Ko e tau hikihikiaga he tau matagi ne kua kitia e malikiti hake he tau lekua tutupu mai ha ko e tau vahā lā mo e lepalepa kua lauia e tau puhala moua mena kai he tau tagata. Ko e taha onoonoaga ia ke he matapatu manatu ke lata mo e Aho Vai ke he Pasifika, ne kua fakamanatu ai ke he tau faahi tapu kūkū kua mole ki tua, ko e levekiaga ke he vai, ko e levekiaga ke he tau puhala moua mena kai. Kua amanaki ai a Niue ke kau fakalataha mo e fakaulu ai e taha lipine foou ne kua taute he kautaha SOPAC, ke malikiti hake e maamaaga ke he vai, mo e tau lekua kua lauia e tau atu motu Pasifika ha ko e vai. Kua fakatoka he komiti vai he motu ke fakahoko e fakaholoaga nei ha lautolu ke he aho Tuloto, mo e fakaulu mo e tufatufa e tau lipine foou nei. Fakaoti mai hanei ha tautolu a tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei, amanaki ke liliu ke feleveia pehē nei ke he tau magaaho i mua. Manako ai foki e matakau gahua ke tuku atu e tau manatu fakaalofa ke he magafaoa ha Alana Tukumulia Utalo, ha kua mole atu a ia ke he motu na ko Niu Silani ke he faahi tapu kua mole. Kia nonofo a mutolu, mo e monuina e pō, ato liliu ke feleveia.